amakhonto cha sikhona masizidinge kule veki size lapha kubahlabini ngoba uyambona uvuvu lesike sazama sasinqobe nosisa befana ngokuthengisayo senza i-art ngosona siswami yosini even esithanda ukuyenza qho ngonyaka yabona ixesha likaMeyi ehoya abantwana imini ngezoplate i-performance yethu abadala. So esi space ke ngosasibona soqonda amanzi space esinice kunebhaka yabo because it's accessible and sona sisokolisi yabo. Cha ke ngoku yami njengomhlali kaloku awukwazi uvela ubone kusenzeka into yabo even eziposter umzekelo le event yalapha eshumini lapha kotela yabo umuntu amanye uvuvu walapha sethengisa ke mos nezikipa so sifuna yenzele engalamini ba ungothuki ba hey bese kanti kuhlaleni wami iyazi ba okay upost girl lo umphe i-R5 yakho othenga i-popcorn okanye lo nto le jumping castle post girl so ndizamuthi ke sifami loo nto siqonde amani imbeko yoba size door to door ebahlalini sicela laa mbeko yabo ingabi ngathi siyazenzela yes ukwenzela loloko eza blessings zenu sezizakwenza ngamini ibentle also noba kukho ingxaki khona ukwazi uphuma uthi hey kanti ngoku xa singazanga kuwe hence ke siqonde ama namhlanje loo mini yaloo nto ubheka phambili senzela khethe icawa ke because siyazi nina abantu bakhona abanye basezifanele so ndizama ukuthi sidlulisa lo myalezo nkhonto imbi angalamini bakhuphe bonke endlini namphanje namhlanje sona zayenza njani ke into yoba kungena umuntu ingena i-R5 no i-free yasemini abantwana leya leyithi yona i-R60 for abantu abakhulu abathanda i-art sizasibona njani sizofaka intente for leya leyithi then yona then leyasemini ke uzoba open space sazama uyicheba ingxaki siyiklinele isi space yabo so that singabi samoshakala yabo siyaziyo uba si-space esinosetyenziswa yabo. And then if wena late yathanda ushaya ivosho useche nje bize umuntu onokuphi R60 uthi masiyo uphathe into zakho ke yabo intene niyithembile hayi nosithembile intene asizokwazi ukuvula phasa hayi bathi xa silandela bese indaba ye-light sokwenza soba mina ngikeba nizabona imhluviso because akubafana abazayenza leyo no nina ninesho ukuba nigade pha emnyango sizawuqoba sizayivala kwa i-setup izokwenza sure lelo siyenza ngothando uyafumana for ucharacter nezinye culture yafumana babone ba yaphilwa kwezinye iprovince yafumana ya places lapha e-Eastern Cape eGqeberha yafumana so abanye abantu bazayibona laa nto ba hey wow yabo hayi abafana bayenze njani lento yabo yes mama akho umuntu uzobe ePotorosho umnyondo ngayo yes mama sithembe mamzali yabo themile ngizoxhasa abantwana abantu bazodlala kakuhle bonwabe bajabule 200 mama ngibona ubonile le wafona osemandleni manfethu yabona yona 400 sakwenzela ihood bana sithemba banda futhi faka i-deposit yabo ihood i-400 this nokho Ufuni advertise ninxibo iwona inxibo sibone ba for example na umzekelo izikipa zethu nazo yabo nakushusha abanxibe isweater i-300 nomnye yabo. Second house. Art is work for. Yehova yakwazi ukuthi hayi uthi themba kumqalo sokhini uthi inkosi yami asizanga kabi manje yabo sikhange sithe xesha kakhulu
into esiyizileyo manapha ndihamba nalo mfana njengoba usibona masinabantu ababhizi ne-event ngengathi yabona qha ke ngoku sifuna ukwenza apha ekuhlaleni apho sikhona i-event eke ngoku esi space silapha sathi sosijonga saqonda mani singarayithi for le nto sifuna uyenza but ke ngoku esi space asizimelanga singqongweni njengabahlali loo nto namhlanje sicele uba sawungena door to door size kuni kuzocela ezalambeko sizocela la blessing kwenzeka uba xa kusenzeka la mcimbi ngalamini ungothuki uba heyi kwenzeka ntoni apha yintoni lena ndifuna uyazi uba sithi nanguvuvu ke abafana balapha eshumini sizama ke uzisa i-art nenkcubeko ebantwaneni ngalamini sizawuzama kubeka ke ezanto zabo i-jumping castle zawusebenzisa nentende sifake nomculo uyabona sawuzama kuyiklina ke indawo mhlawumbi nengaphana phaa ichetywe echebekayo uyabona i-weekend esiyithetha ngayo la weekend yangephedi ngempelanyanga kungomgqibelo so silamini sicela yona apha kuni wena bawo ngekamandi yabo wena yakho undumelele kanyanga uzathi xa uhleli apha uyibukele kamandi yonke into eyenzekayo uyibone uba uyathanda ungathatha isitulo sakho uthathe into zakho uwele uyohlala ngaphakathi phaa so ndizama ukuthi size ngaloo nto wena tata asiyiphethanga ndimbi kucela nje loo mbeko kuni njengabahlali because ke into sawuyenza apha ixhomekeke kuni tata loo nto nje akho ngxaki madoda siyanivumela ngosiyawe nenzibala ukubukele madoda uphileka ngosiyawe masicenge tata enye into bayadlala yethu sifuna ngalamini sidlale nabo kamanje no so qha ke sazicele ba mayithi fika lamini sizile kuni sancokola nomhlaleni no sazicele ukuthi singadinga singene door to door yabona komhlalo ubalulekileyo kunjalo nkosiyami intsikelelo zezi sizifunayo for lamini so xa nawe usitsho uba hayi yasikhulula wena benjalo ke mntu omkhulu ungasibonisi baninzi because abanye abantu bacinga uzoliwa hayi sifuna nje ubone uba ingomntu umnye lona sibaninzi ke ngoku sifuna nawe ke ube linani uyabona njengomhlali uba ke mamzukulwana apha ubavasi uthi awubabe khona lo ngathi ule ntanga yam le nto umntanam uphanele le nto bebhek duza bezayendibukela phaa i-60 rand yena abadala sababhatalisa abantwana yi-3 from 1 funa nisigade oledi asocula nocula siliculele kamnandi yebo zayi kanje so right nathi mani nathi sikuphazamisa nje xolo mama kodwa ke asiza ngakabi mama ubani Solana lokhu futhi akuhamba nibuza ngobani yasengani events also yamona ubuvuvumushlala apha eNcongco so ukube siplan sifuna ukwenza event qha ke ujongeni kwethu sisabona number 1 apha ecambeni yabo basifuna usebenzisa sona qha ke mosinaphi na uzosebenzisa indawo uvuke uzenzele uhambe ujikeleze bahlalini ucele lamsifike bahamba sisebenzisa space ngomhlobo nomhlobo asizokwenza ngizawusijika space okanye izawusibolisa okanye izawusimosha sifuna nje indawo senza i-event namanye abantwana apho sizokwenza i-performances for i-poetry emculweni kudlala i-games zonke ezazinto so lamini ke ngoku yimini yepheki si-invayithe ke ngoku abantu abakhulu nabantwana babo and then ikhona ke neyaleyithi apho sizobeka khona intente for leyaleyithi for abanye ke abathi bakule age yethu bakwazi uba ipati yona yabo it's the same event but yonile performances yona zazo umzekelo abantu bafana novuvu abantu bafana nami because siyacula nosenza ne-poetry
So ke ngosiqonde asifuni uvela ubone umzekelo njengomhlali ubone sekukusiphithiphithi apha but ube ungayazi kwenzeka ntoni okanye yenziwa ngobani uyabona wena. So sasixelela namhlanje uba lo door to door funeke silenze sishumayele levangeli sicela ke loo nkxaso uyabona ke sicela loo nkxaso Angibenjalo Nkosi yami. so yiloo nto ke mama ngenzela nalamini noko akhona kodwa izawuphatha Afumaneka nesikipha mama ijezi zethu. Yabo? Plus even mhlambe if ufuna ukwenzela like umzekelo ibona le lapha yakho if ufuna ukwenzelwa loo nto something. Sayenziwa zo zinto sazenza khona. Asinazi obvious mama sasayazi. Asifanele phakufufu Bakuvela mina lapha Salapha kutena. Yes. Ayizabona kalami ke. Sibulele inqaso yakho. Okay ke Access. kasaba oje ngifuna uphuma ekhaya lomntana ngafondela okanye siphethe class Cala usiphi indlebe mama. Noko so abantu ababi asizanga ububi kwelizwe. sithi amakhondingi mali yabo ake sizi-activity zalapha eshumini yabo ndiphethe sifuna ukwenza i-event apha kwesi space silapha ngakuyo so ke ngoku asifuni vele nibone ukuthi isigqomgqomo nje sizocela loo mbeko njengabahlali uyabona uba kuzokwenzeka into lolu hlobo sicela ke loo nkxaso nabantwana if bakhona abantwana nibathumele ngalamini if bakhona abakhulu abathandayo ukushaya ivosho ikhona i-event yalethi yabo aziphathele nje loo 60 rand yakhe ahambe ojoyina asonwabise nayo akho ngxaki ne Nkosi ke thindithi mama ngilandile lakho Hayi njengoba yamnyusela. Mama naba hayi. hayi ke singenile ngapha vele khobana khobana Bese mama wakho man. Yo. sokulibazisa sitwa Sacela. sifuna wena uzihlale sifuna umhlali Sifuna umhlali. Asondele uzosixhasa wethu. enjazi ngapha zakho Sinatsho. ngayenzi ukuxhasa Yeba black bomb. Balibamba kaFox. There's even ngalemini suppose basi i-country ngiyaphuma for uxosha abantu kaloku singama-friend leyo singayenza ngexesheli niyawusapota nendezwa e-South Africa sayibona kaloku but ke sizengale event kuba ke uyifake lapha ecamkweni nyanda epipaka le le so kuba isecamkweni asifuna uvela nje sizenzile sasicela uba namhlanje masize no-door to door mhlawumbi nganye ngizoyenza up Sasinayo plan yethu. sifuna kwanizisa abantwana nenzela abantwana nje Free. Why? Siyabathanda abantu. Anina sifuna abantwana Uqala uyeza. artist sifuna babone ukuthi John nanku museyenu late Nansi yenu late. Uzombona uSembelicious. Yo, kuScott Maphuma lapha eGqeberha. Nanku uScott Maphuma seGqeberha, uSembelicious uzombona. Mamela. ngobani uzodlala zimqulu R&B hayi Okay, Afro Soul, R&B, poet, i-rap. hip hop emnandi ezangoma hayi into zothanda zabantwana Afro Soul yabantwana. abantwana hayi azinabo abantwana abangako John badala kaloku sesekubeke o-14 years awusuzoba yiyo kulo park bazayo bazo 14 years Bazokwenza bazokwenza ntoni? izinto Uyazithanda. bazofika Uzonke izinto. umculo bazawujayela ukhona umculo Abathembanga nje. free and free free part Nathi lena manje. nale Hayi le 60 rand. Uzona mkhuphela 60 rand ibukela le ngoba umdala. oh lena yi-60 rand Yeah, uzovala njani ba
Sawumala ezithangweni. Ngoku umuntu uthembile ngoma kanjani? Hayi esho. Kaloku asifuna ukukhuluma mali nje. Ngoba ngizobala njani? Zaba buhlungu ke xa uhlela apha endlini kumamela la noise. Jonga, zaba buhlungu kanjani? Nothing. Jonga. For example, Kabena picture. Jonga sisi kabena picture lacula. Jonga kabena picture lapha endlini. Undive speaking. Undiva ndicula kamnandi njani. Umyu, ngaske ndimbone lo mfana. Yeah, ndibamba ngeboxa. Andifuna uthetha. appreciate manapho Support shame. manawe abantu bakho bazabona Mathembe. enophosweni Trust me. bazisole uba wayengayanga Jonga le nto sayicenga wena. Bese mama wakho man. Yo. Sokulibazisa sifwa. Sifuna wena uzihlale kanye. Sifuna umhlali. Sifuna umhlali. Asondeli uzosixhasa wethu. Enjazi ngabe zakho. Singatsho. Ngayenzi ukuxhasa. Yeba i-black bomb. Balibambe kaboxa. There's even ngale mini suppose basi i-country ngiyaphuma for. Uqosha abantu. Kaloku singamayifeni thina. Leyo singayenza nje ixesheni. Ngiyawusapota nendego eSouth Africa. Sayibona kaloku basi. Bakhe size ngale event kuba ke ipaki lapho eCamkweni nje nabafana. Nyanda ephi paka le? Space eCamkweni. Le? So kuba iseCamkweni asifuna uvela nje sizenzile. Sasicela namhlanje masile no door to door mhlawumbe ngani. Ngizoyenza up. ya sasinayo plan yethu Sifuna kwawunizisa abantwana. Nenzela abantwana nje. Yes. free why siyabathanda anina Sifuna abantwana qaliyeza sifuna babone ukuthi Jona nanku musi yenu late. Nansi yenu late. Uzombona uSembelicious. Yo, kusikhathi maphuma lapha eGqeberha. Nanku usikhathi maphuma seGqeberha. uSembelicious uzombona. mamela Ngoba Uzozela njani? zimqondo. R&B hayi okay afro soul R&B poet i-rap ne hip hop emnandi. Ezangoma Hayi ndo zothanda. zabantwana. Afro soul yabantwana? Abantwana. Hayi nabo abantwana abangako. John. Badala. Kaloku sesekuleya ke. O14 years awusuzoba yiyo kulo park bazo. Bazaya bazo 14 years Bazokwenza bazokwenza ntoni? izinto. Bazofika Bazokwenza izinto. Umkhulu bazawutshela. Ukhona umculo soba. Angathembanga the. Free. Free. Free part. nathi Lena nale free. hayi le 60 rand uzolamkhuphela 60 rand ibukelele cause umdala Oh lena yi60 rand. Uzofana njani ba? Sawumala ezithangweni. Ngoku umuntu uthembile ngoma kanjani? Hayi esho. Kaloku asifuna ukukhuluma mali nje. Ngoba ngizobala njani? Zaba buhlungu ke xa uhlela apha endlini kumamela la noise. Jonga, zaba buhlungu kanjani? Nothing. Jonga. for example Kabena picture. Jonga sisi kabena picture lacula. Jonga kabena picture lapha endlini. Undive speaking. Undiva ndicula kamnandi njani. Umyu, ngaske ndimbone lo mfana. Yeah, ndibamba ngeboxa. Andifuna uthetha. appreciate manapho Support shame. manawe abantu bakho bazabona Mathembe. enophosweni Trust me. bazisole uba wayengayanga Jonga le nto sayicenga wena. 200% wami andibambe ngeboxa. Nginakushaya comeback. Comeback. Kuze bakhona abantu sifakele wethu. Alright. khona abantu abakhulu singene khonja
Kuye inja. Hayi le ntwana. Molo mzali wami. Kuhle mama. Chocolate. Okay. No, that's what I call okay, mama. Lebesingayo ngoku thina sizi-artist sezomculo, sezi-poetry, senza yonke nje into e-art sikhuthaza abantwana. So ke mama nge-30 sine-event esenzayo apha kwesi space. Apha komama uDodo kwesi space anyana. Ngala mini si-invite abantwana benu mama. Free of charge. And abantu bayibelieve le nto basenza free. Bazodlala. Kuzaba ku-jumping castle. Kuzaba kumculo. I-games. Ibhola. Yonke nje into sibabhala nasebusweni. Umntana wini prizes, awina amaqanda, wini irula, into zesikolo like siyazama ubakhuthaza mama free of charge. Ngalamini. Laba khona jumping castle nesimo mphulu la dad ejomazi. Labe sithandaze word benje. Sithembeni na mama nisithandaze le word benje. Late siyoyika kaloku thina okay asayiqonda mama Wese mama ndandilapha enkomeni apha endlini ngokube kusandoba kwenkomo bendilapha nkosi yami. abantu bayajika mna hayi njengoba sowabantu ababi nyana mama. kwaunyana lo uyandazi and ndazi ngomculo andicula nobhuti wakho ulost yayabona ndiyakuxelela so ke and ke late mama yabona lena yabantwana yi-free 1 up until 5 then late yi-R60 for abantu abakhulu yabo. And I think man seriously walixela uba ii-pensioners ngena free futhi asiba nifuna umamela mama man nje intanga zethu nabakula age bangaphezu kwethu ongena ngemali R60 but nina can you over man makhulu man man ngalamini please 60 nongena free nina kuchona 30 kamene no 30 yabo siphethe abaculi siphethe imbongi siphethe abarepa siyanicela mama nesiphaso nangalamini. And you know besingafuna ukubeka izinto okanye senze into ende senze abantu bengayazi that's why singena door to door ke Akho shemsozama nayicheba la nto mama. Nabantwana babe safe Yes makhulu. Hayi inhle man. Njalo nkosi yami sisacenga makhulu. Kwenye way kunzima. Abantwana barongo. yabo bafaka endlini And then sizama uphilisa le new generation. Yabona masikule new generation kuphilwa kanjani ngoku. And then abantwana shema bangafunda into zezonke isidakamiso i-drugs abasuke phaya sithengisane empahla nani mama xa nifuna ubhalela into zecawa ukhona umfana lona izikipi yanibhalela ezo nguye nezijezi nezemigidi yayibona la ningaphosa ngihlala apha eChrisali mna kodwa ke xa ngikwelicala ndipha incwadi ubishop namatayeri ucela namatayeri mani bawuna sinobiyela ngawo socela loo nto ezasinceda phaya so siphinde sibuye for wona nona yam makhulu beke tshona nenduku zomtshayeli unazo fondini sawuske thina njengosiziphi ithuba siwajikelele at least zinoko simphathise yabo otherwise sawasebenzisa for la mini Mangabe ozala amatayera pha awukho imoto hayi mama kuba inyani fanele hayi right mama ningathembi hayi ngxaki ndiyacinga ukukhuluma ndimaselayo ukufa kulelifini ke ubeyosixonga moshangam but nawe kungubulela uzawufana egqibeleni yakho nawe uzawufanga hayi uyabona kuyini lokho futhi special xa unozangalo mama ungayazi uba hey ke sentoni ya hayi no thina singobaba nabo ba kuze bakhona abantu sifakele wethu abantwana khona abantu abakhulu singene khonja
Kuye inja. Hayi le ntwana. Molo mzali wami. Kuhle mama. Chocolate. Okay. No, that's what I call chocolate. Okay, mama. Lebesiyayo ngoku thina sizi-artist sezonkulu, sezipoet, senza yonke nje into e-art sikhuthaza abantwana. So ke mama nge-30 sine-event esenzayo apha kwesi space. Apha komama uDodo kwesi space anyana. Ngala mini si-invite abantwana benu mama. Free of charge. And abantu bayibelieve le nto basenza free. Bazodlala. Kuzaba ku-jumping castle. Kuzaba kumculo. I-games. Ibhola. Yonke nje into sibabhala nasebusweni. Umntana win prizes, awina amaqanda, win irula, into zesikolo like siyazama ubakhuthaza mama free of charge. Ngalamini. Zaba khona jumping castle esinye mkhulu la dad ejomazi. Zabe sithandaze wedi benje. Sithembe nina mama nisithandaze liwedi benje. Late siyoyika kaloku thina asayiqonda mama Wese mama ndandilapha empomeni apha endlini ngokuba kusandoba kwenkomo bendilapha nkosi yami. Hayi shema sowabantu ababi mama. Unyana lo uyandazi and ndazi ngomculo andicula nobhuti wakho ulost yabona ngiyaxelela so ke and ke late mama yabona lena yabantwana free 1 up until 5 then late 60 rand for abantu abakhulu yabo and I think man seriously walixelwa ipensioners ngena free futhi asibani ufuna umamela mama man nje indanga zethu nabakula age bangaphezulu kwethu ongena ngemali 60 rand but nina can you over man makhulu man mangala mina please 60 nongena free nina kuchona 30 kame no 30 yabo siphethe abaculi siphethe imbono siphethe abana abarepa siyanicela mama nesiphasa mangala mina and you know besingafuna ukubeka izinto okanye senze into ende senze abantu bengayazi that's why singena door to door ke Akwashamso zama nayichaya balanto mama nabantwana babe safe yes makhulu hayi inhle mani njalo kusiyami sisacenga makhulu kwenye way kunzima nabantwana barongo yabo bafaka endlini and then sizama uphilisa le new generation yabona masikule new generation kuphilwa kanjani ngoku and then abantwana shema bangafundi into zezivongo isidakamiso i-drugs abasuke phaya sithengisane phaya nani mama xa nifuna ubhalela into zecawa ukhona umfana lona izikipi yanibhalela yezwa nguye nezemigidi ndiyayibona la ningaphosa ngihlala apha eChrisali mina kodwa ke xa ngikwelicala ndipha incwadi ubishop namatayeri cela namatayeri mani bawuna sinobiyela ngawo socela loo nto ezasinceda phaya so siphinde sibuye for nona yam yamvumakhulu beke tshona nenduku zomtshayeli unazo fondini sawuske thina njengosiziphi ithuba siwajikelele at least zinoko simphathise yabo otherwise sawasebenzisa for la mini hayi mama kubi nyani fanele hayi right mama ningathembi hayi ngaki ndiyacinga ukukhuluma naselala ubeyosixonga moshangamba but nawe ukhumbule uzawufana ebeleni yakho nawe uzawufanga hayi uyabona kuyinto special xa unazangalo mama ungayazi uba hey ke sentoni ya hayi no thina singobaba nabo Kuba ngoku silapha eshumini sithe xa sijonge indawo esinokwenza kuyo esi space saqonda siyasithanda sivulekile kamandi yakho
akho nto le event yethu buyayibona ithagethe kakhulu abonomngqusho uyabona sifuna bona ngalamini yaqala ngo-1 Okay. neke ngoku abe yena ngo-1 sevasile uredi awela indlela ke i-jumping casitontoni zabo izichips neebhiskithi sawuzama ukwenza abazi masiba bedlala bona nasebabane bekrwana okanye bazobhoreka yabona so usuka ngo-1 uya ngo-5 senza loo nto qake ngoku sithe novuva sikwazi vela sisenzele yabo wonke umhlali walapha singene door to door oko sijikeleza ke nangoku yabo siqala lapha kuwo sokusiluke seyiphela phezulu ejali because wonke sifuna umuntu ngalamini uzoxoxa kwenzeka ntoni athi ayandiyazi neke kuthi sikwazi ukuthi hamani lanto yovuva babeke bajikela Bathetha ngayo. yabona otherwise akho nto imbi wena mzali wami sawuske sizama ubeka kwezijapingasi nentende yabo and then late ngo-5 p.m. nanku ke aba at least bake baye kuya karasta kodwa babuyi xa beye karasta xa ye apha saxa Babuya ngo-Traxel. yho mzali sizama uba nje sibathi so late senza leyo ke ngoku for noko ababayo Bagoduka otherwise nathi sicenga bona mamzali wami le new generation shem bayicenge mana abantwana sibaphathe kahle njengobudada nxa kaloku singabazali yabo so nyani laa nto kufuneka siphile nabo yabo sibadlalise abantwana bonwabe uyafumana bave kamnandi balifumana laa xesha yabo abazojabula nathi yabo bazosenzela noma ibhodi everything bathemba abantwana bakhoyo ke mama ubathembe yo nkosi yami yo bakleva ezifoni ithethi kula weekend but ke usuka ngokubheka phambili somane sikhumbuza abantu basidlula nephepha lamana lesikhumbuzo. sizama amanye siphinde siwaxhome ekhona apha kulosiwe xa uyothenga kakhulu phana my friend ubona khona Oh, okay, nibonisa nje niphende nithanda. yes senzela kaloku Alright, okay. uyabona because ke nathi sifuna ezi-blessings zenu wena mzali loo nto sicela loo meko namhlanje because ke sispace kaloku siphambi kwenu sijongile abantwana futhi shem sozama nayicheba uleyidi la saspisi so lo event yethu iqala emini 1 abantwana ifree ke yona ke sokuthi jumping classes